na. Hindi mo sabihin pa, nararamdaman kong ayaw mo na. Ayaw mo nang magpatuloy pa. Kahit na sabihing mahal pa kita, walang magagawa kung ayaw mo na. Paano na? Di ko kayang mag-isa. You can get some. As DJ. Tara, mipagkwentuhan kata. Atyu ka rin ba keng puntu ning bie mu na pakiramdam mu ala na kang parasan? Itang ramdam mu na sobrang metauli na ka kareng kayagnan mu, kasi ila ana no da ka la gawa, ing aliwa naman atin nong anak, at migpakasal na la, atin nong sariling bale at kotse, tapos aku oini, mabie ku mu pero masaya. Sabi da pin, magtiwala ka mu keng pamanawa mu, e ka madi-distract kareng aliwa, porke minuna la, e na buring sabian, malakwan na kang todo. Tandanan mu, ing bie e ya saglulu. E me pi-pressure ing sarili mu, atin tamung kanya-kanyang landas a tataakan. Potang isipan mu deng aliwa, lalu kang mapi-pressure. Kaya focus ka mu keng oras mu, siguradu ku, akwa mu ing buri mung akwa keng ustung oras. Agyu mu yan, Brad. Tara, mipagkwentu kata. Balu yu ba ing planu ku dati? King edad kung 23, dapat atin na kung bale at saken. Tapus, potang 25 na ku, atin na kung tipun keng bangku, at atin na ku ring pibandian. At potang miras na kung 28, sa wakas, makiasawa na ku, pakasalan ku ne ing bata ku. At potang naman miras na kung 30, atin na kung sariling anak, akit ku no deng buga ku. Pero ngeni nga 25 na ku, ing metung karetang sinabi ku, ala pang metupad. Magdili-dili ku ba? Ali. Dismayadu ku ba? Ali naman. Metung ku bang talunan? Lalung ali. Tandanan mu, alang deadline para pantunan me ing buri mung gawan o daptan. Pang-abang bie. Alang puyatan keng tagumpe. Alang bigla. Alang puyatan keng tagumpe. Alang biglaan. Ating oras para kekatamu. E ka susuku kareng pangarap mu. E porke e pa milyari agad, e dahil aliwa ing tataakan mung dalan, e buring sabian, mesambut na ka. E ka mipadalu. E ka mu rin metauli. Atyu ka mu keng ustung oras. Pasibayu, tara, pagkwentu kata. E ku balu kung buri meng damdaman ini, pero para keka ini. Tara, mipagkwentu kata. Balu ku, pilan na kang beses menasakit, misakab at kinyak. Isipan tamu, dabaka ala nang pag-asa na anggang na keni. Pero balu ku, metung aldo, siguradu ku, ika naman ing pilian na. Siguradu ku, metung aldo, migising ka, ika ing kailangan na. Na ika ing maulaga, na ika ing pantunan na. Na e na agyung mawala ka. Kasi, deserve mung makapantun a karapat-dapat keka. Itang taung pangadi na ka, paramdam na keka na sobra ka pa keng sobra. At pilian na ka, patunayan na keka na kapili-pili ka. Kaya e ka migaganaka, Dahil siguradu ku keng tutuki, ika naman. Pasibayu, tara, mipagkwentu kata. Bakit kanu mas mabilis tamung mainggit kesa atanggap ing kalubluban? Bakit rin kanu buri tamung ikumpara ing sarili tamu kareng aliwa? Kung nanung atin la, dapat atin tamu. Ing tutu talaga, anakasakit ing e mikuntentu. Aminan mu, tara, mipagkwentu kata. Arapan mu ing katutuan, ika, kapilan man e ka makagyu, at kapilan man e mu agad akua ing buri mu. Ing importante, mas magaling ka ngeni kesa napun. Mas galing ka bukas kesa ngeni. Aliwa itang mas magaling ka kaya. E mu kukumpara ing sarili mu kareng aliwang tau. E ka makipagkompetensya. Bagkus, makipagkompetensya ka keng sarili mu. Palagi, mas magaling ka keng sarili mu. Pasibayu, tara, mipagkwentu kata.